Mba'éicha nde nde réra don? Lucio Estigarribia. Lucio Estigarribia. Ha moõgua peẽ? Ore ha'e comunidad Ka'apoty, distrito de Itakyry, departamento de Alto Paraná. Departamento de Alto Paraná. Embe'umína oréve nde karai guasu, mba'eichaitépa la oike ko'ã tapichakuéra la pende yvýpe. Pévango tierra ancestral ere kuri chéve, ajépa? Sí, ha'etéma oĩ. Pévango ore mba'e, pévango ojogua va'ekue la Instituto Paraguayo del Indio, ojogua va'ekue para la comunidad. Ojapo aproximadamente 22 años ojejogua hague péva pe propiedad. Época de industrial. Entonces, roho hacer la trámite durante 3 años. 3 años. 3 años la roñesenta hague upéva pe comunidad. Ha ore nunca norosẽi péicha manifestación-pe norosẽi rojerure la índipe mba'ete. Solamente ore rovivi orehaichami ore comunidad-pe. Roguereko la kokue, roguereko la ore jeroky atymi, roguereko la ore escuela, ha roñemitỹ, roguereko la animal kueramimi rovivi, upéichante ore rovivi la ore comunidad-pe. Mba'e pueblo nde? Comunidad Ka'apo, Ava Guarani. Ava Guarani. Entonces, peteĩ lunes-pe og̃uahẽ ore la por celulante oĩ la notificación. Por celulante Ndaha'éi oĩ por documento, sino por celulante rojavisa. Ha ma pe INDI pegua la ruka peme la No, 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 notificación. ndaha'éi Ndaha'éi INDI pegua. INDI pegua. Péa, péa juez Itakyry ha jueza ha fiscal Hernandarias la ofirmáva péa pe documento. Ha'ekuéra la oautorizaba la rojedesaloja hag̃ua. Ha entonces pe lunes osẽ orehe la ore desalojo ha ministro de Interior ojoko jey. Ha pe martes katu ja ndojokovéima ja ohóma ore. Oho 300 policía nacional ha oho 100 Kakuasu ha oho avei Geo ha oho caballo montado, carro vibrante. Dios mío. Fuerza Bueno. compañera, fuerza compañera. Ore aty la ore tupao. Mba'e la rojapóta? Ore ndaikatumo'ãi roñemoĩ hesekuéra. Peteĩ 50, 70 personas ndaikatumo'ãi roñemoĩ peteĩ 500 o 600 policía. Upéicha. Ore atropellada no peseta orogueru orden judicial. Bueno, roñembyaty, ha'e la che gentekuéra meme, ñañembyaty. Roñembyaty. Ha roñembyaty ha ore myaña hikuái, ore repuntápe, roho. Aproximadamente roho 1000 metros. Roguerahána péicha la ore mitãkuerami ha romboty ore rehe la ka'ajuaigua, ou la carro vibrante, la policía-kuéra, la kako azul-kuéra. Ha ore reraha peteĩ arroyo, la río Akaraykotaitépe ore reraha. Upépe ore raha orembyapu'apa péicha hikuái. Ha ropyta upépe. Ropyta upépe ha ou pe tractor guasu péicha ojo'o, péicha omboyvate orehegui, muralla omoĩ. Ha upéi che che romo'ãta. Ha ha'e chupekuéra ikatúpa ome'ẽ chéve permiso aikemi hag̃ua siquiera ama'ẽmi jey upépe. Ha aike, omboka púntare, 12 púntare che aike upépe. Ha ahecha mba'éichapa oiko la orerehe. Ojagarra hikuái la animalkuéra ha umi jagua katu ojapi hikuái, mbarakaja. Ha la kotýpe oĩ va'ekue la péicha comunidad, ropero-kuéra. Okaga hikuái peteĩ kamiõ guasu. Provitamimi roguereko okagapaite, ryguasumimi roguereko ojagarrapa hikuái kavara.